Para descargar estos sonidos deben ingresar a whytoonmate.com, les dejo el link abajo, y copiar el enlace de este video, pegarlo aquí, y luego abajo elegir la calidad de sonido con la que quieren que se descargue. Y eso fue todo. Espero que les haya gustado el video. Si es así, háganmelo saber en los comentarios, pónganle like y suscríbanse y activen la campanita para no perderse mis próximos videos. Muchas gracias.